Adun Tellian Royston Valentine udah datai ngabas tuai genturung pendiau Kampung Tellian Laut, Stidi Tawi ke diatu benung napi penyakit stroke hari 3 empai lama. Penatai iya maya nya bisi mai pemeri dikena nyaup ngelempung penanggul ke ditapi Sidi Tawi. Ia bela disempulang Sapi Residen Pelilih Mukah, Safri Saili. Bala tuai raban bansa ngau genturung pendiau KMKK ngau raban ari Upis Pelilih Mukah.